de engañarlo, es usted quien me ha engañado a mí con sus mentiras, a fin de usarme para atrapar con sus sucias manos el dinero que recibirá allí. Y no jure, no quiero que jure, porque usted juraría sobre una Biblia mientras se la robo. Escúcheme, mamá, yo no lo llamé aquí para que responda preguntas sobre lo que no le importa, sino para decirle que he visto claro en todas las mentiras que dijo anoche. Usted no estaba borracho, solo representó esa comedia como parte de su plan. Y estoy segura que ha inventado una pila flamante de mentiras y excusas. Usted es tan astuto y tan hábil. Pero no se moleste, sus patrañas no me engañarían ahora. Suficiente me han engañado ya. Mintió al decir que Jim había vendido la tierra. Sabía que faltaban pocos días para que los trámites de la sucesión se terminaran y tenía que hacer algo rápido, o perdería la última oportunidad de poder atrapar ese dinero con sus codiciosas armas. Usted me vio profundamente herida y enojada porque Jim me hizo esperar aquí. Y usó eso. Sabía lo mucho que lo amaba y lo necesitaba. Usó eso usted. Usó todo lo que sabía sobre mí. Muy astuto. Debería enorgullecerse. Usted se las ingenió para que fuera yo quien ejecutara toda su repugnante maquinación. Sabía que me enteraría por Jim que había mentido sobre la tierra, pero no antes de que su mentira ya hubiera hecho efecto. Lograr que lo persiguiera, lo emborrachara con él para poder comportarme desvergonzada. Con lo que usted no contaba es que si me poseía y descubría que yo era Viri, su honor y su remordimiento y su forma de amarme lo harían proponerme matrimonio. De todas formas, eso no lo retendría aquí. Jim volvería a Broadway y nunca me volvería a ver. Pero habiendo plata de por medio, cuando concluyera suicidándose, yo sería legalmente la viuda y lo heredaría todo. Pero para qué hablar, ya todo ha terminado. Solo tengo una palabra más para usted. Papá. Y es esto. Lo abandono hoy, como lo abandonaron mis hermanos. Así que puede vivir solo y trabajar solo en sus taimados planes. Por ahora váyase a su cuarto y quédese allí. No lo quiero ver aquí cuando él despierte tramando alguna nueva treta. Me duele traerlo de nuevo a la vida. Usted hubiera preferido morir mientras dormía, ¿verdad? Jim, despiértese.